Ia di ele tu ele lita hau ma tango fie. Tau fo iwa sa nia ma tapena ina ro tanto watua. Ia fai fo na tanto sile fai lungo penga te fai langi. Ia po ngalu pe wal ea. Ia tu sai male au unanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame o le maluta hau fa le nganga. Ile suafala manu malo Yesu Keriso. Ia o teo folofa fatalo fatuai Samoa. Ia mai o fatumutumunga se yo nai. Ele fangaloina le pa ia mawalunga. Ia ole talalelei o na tulanga falupilupeina. So ngai fafengai nga folitua. Ia malor talo malo foi le fa malolosi. Ia ono le ngā le atua. Tātou bala wina ua stofi ma bala wina ai I tātou ia wale atua malona malo pātalo whatu foi I pā anga umalava ia ali Global Kingdom TV channel ia whea lava se vai panoa ia olo e maua mai aile nei au nanga ia whātalo whatu ia te oe li suafa manu malo Yesu Keriso ia o ainga foi wo mai masani ia o au ona foi ma whawhengainga ia o ngā lulua impuna no wai ia awa lava le atua malona malo ia whawhetailu tau talo whawhetailu tāpua inga ia a o whapenao nā lo whaiva ia tātou tama whanau ia awa le atua malona malo ia e whaatalo whatua ia te oe le leita heao alau teina I tātou si talo ia ona tātou a mataile tusa malenei au nanga. Pa ia lama oe, mamalu lama oe, sili ese lama oe tama, patia, ma whawhitaia lo walofa, ma lo wanga lelei, ia ile ola, o le malosi, o lau wha malo longa, ma whai e foi o na mātou whailoa I ma lo watunu, ma o tangata le atua, I lungo nei au nanga tama e momoli atu ailo mātua nganga e tumu I le whawhitai. Sa uni le atua lau au auna, ia e whasoa ma mātua tala noa ia ua fionga, ia e whapena ona whatupui na ailo mātua whatua tua, ona o le tau longo mai o ua fionga. Na vea lau upu le atua o se vai malu, e whafangu, to e wha manatu ai, ia te I mātou I o mātou o langa whaonga ina, a o mātou maua le avanoa, mo oe malo malo, a o mātou tā penanga foi wha le nganga, ia a wā mātou te leilo le teimi o lau bāla au, I o mātou tangata, e bāla au atu ai ta mai lau wha au unga, I le nei tahe au, wha au le wha longo lau whanau, Pau mai ia jau le nei tai au tu mau ia te oe vi inga ai mātou mau au whamnianga na o Yesu. Amene ma amene. Ia e whantalo whatufo I le sunga I le tātou CEO. Sunga I le whawhengainga ia Mike Bureta, ma le whaitua, ma le nau whaalo. Ia e mai se fo o uso ma tua whawhine. Ia olo tātou noti mea whantasi lungo le nei au nanga. Ia ai mai se foi lungo le tātou ofisa o ngā stone. Ia I o tā huhu I au pilani. Ia vi ia le atua. Au o nanga. Ia mo ia malona malo. Whaftai ia wano le lei. A wanoa o saunia. Ia matapena ina I le atua. Ia e whaonga ina ai lo tātou vai. Ia awa ia malona malo. Amen. Ile whaia mo I tātou le nei o langa. A wala au mailo watua molo tātou watua ia a o tātou whapea na whailona whina ngalo ia e pe ona iai I tātou le nei o langa. Amen. E le toi o maini a ngelu. Ia aua filifilia oe filifilia I tātou ia e whatau nuina lona whina ngalo. Ma walunga iso na vi inga ia ai tātou mauai ana whaamanianga. O le tātou malu tai au whale nganga,
Ia, kei o le tuua mai ai le asolulu a sei mamai atu nei. Ia, leo tātou le mata upu e tolu. Ia, sa whaangata mai le tātou talanoanga i le mata upu e sfuru o le whai upu e sfuru ma le lua. O le mata upu le tolu. So le tātou tusi whai taula nei tai au. Ia, o le mata upu a le tolu e feso. Ia, ale la tātou wha uma. Ia le mata upu lea, ia o le whai upu e sfuru ma le tolu. Ia se yo o le whai upu e lua sfuru ma le tasi. Ia lea la utango e whai tau atu. Ia tātou tusi whai tau le neita e ao. O le feso ngai tolu whai upu e sfuru tolu. Ia se yo o le whai upu e lua sfuru ma le tasi. O le nei. O te ai o yatu. A wane i wha vai ina. Ua pua ngai tia au ona o tau. Awa o le mea tau te mita ai le nā. O le mea lea o te toa tuli ai i le tamā. O lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia ua whaai ngoa ina ai le a inga uma o i le langi. A toa ma le lano langi. Ina ia foa ina ia te o tau. E tusa ma le faulai o lona vi inga. Ia wha malusia o tau le mana o lona lava nganga i le tangata i tutonu. Ia no fo mau ke riso yo o tau loto i le whatua tua. Ina ia maua o tau, ma ia wha vaina i le alofa. Tau te mawhai ai o nei lo le lei, e o tau a toa ma le aupa ia uma. O le winga, o le lautele, ma le umi, ma le loto, ma le mawalunga. Ia i loa fo i le alofa o ke riso. Ua sili ese, e le mai loa. Ia whaatu tumuina o tau, i le tumu umalava o le atua. Ia te ia o le na te mawhaia o na whaia o mea uma. E wha sili lava i mea tātou te ole atuai. Ma mawhau iai. E tusa male mana o loo matuanga lua i tutonu ia te i tātou. Ia te ia le vi inga, ia ngā tūpulanga uma. E wha vavau lava. Amene. Whamnia mai le atua tusa male whaitawina o lana fionga. Ia foi pea matu mau ia te ia, lona vi inga e wha vavau. Ia whaatalo whatu foi sunga i whawhengainga. Ia lea ua mafuta mai lunga o le tātou whaasoa. Ia ma le tātou au nanga le leita e ausunga i whawhengainga ia nanai maa lor saifua. Maa lor le langi mama vi ia le li. Tonu fo nei whaatalo whaatu. Ia sunga le tātou CEO. Ia inisi. Ia o lea ua mafuta mai lunga o le tātou por kalame. O le tātou maluta e au whale anganga le leita e au. O le e whaau mai le tātou mata oku. Ia o le e kale sia le atua soifua. Ia e whaatusa i le mea lilo. So le alawa tātou ia i le vaenga lona lua. Ia e pena ia i le whai upu le sfultonu. Sa i o le whai upu e se lua sful mantasi. Mantau lia san tātou tala noa. Winga o le kale sia le atua soifua. Le vaenga mua e whaatusa i le tino. E le menta upu mua. E whamei e whai upu e lua sful martonu. O lona tino lea. O le tumu. O le nā te whaatumuina mea umalava i mea uma. Mai foi leo le whai upu mua o le whai upu e ono le mita upu a le mua. Na whaia mafua ina e le atua. Le kalesia le atua. Le whaatusa i le tino. Vaenga le mua. Lona lua. O le whai upu le fito le whai upu suma lua. I le mita upu a le mua. Pa mai na tatongi na e Yesu Keriso le tau. Pa le tupe na tatongi na Yesu Keriso. Ona o oe mau ona o tanto wangasan. E le ngata lai na tatongi le tau.
Amen. Whamaile whamatalaga whaatuso o tātou sai le makete o polonga. Ala tololea o Yesu Keriso ma le tau I le whaperetania po le price e ta ua o le ransom. O le tau la lea po le totongi. Na totongi na ai e Yesu le tau o I tātou I le tangata na ia whaia I tātou ma polonga. Na umalolea na totongi le tau. Ai toi tango toi ave ese I tātou. I le upu whaperetania o le ngā luenga wha redemption. O le ave ese o I tātou mai le nofoanga. Sa tātou nofo polonga ai le angasala. E la tala noa mai e le whai upu le fitua ngal whai upu sulurua I le mata upu le mua mua. E le I totongi ina wha apa deposit. Le anga foi ale umana totongi le tau e toi saula le former owner toi abatu tātou. Ale winga le tala. Na ia totongi completely le price o oe ma. Aisia, ina ia aua ne toi maua sia manoa le former ownership. E toi maua mai aiso na manoa ia te tātou. Ona ua, ono lea ua totongi completely the price o oe ma. Kui ave ese ta ua mai le nofoanga o le polonga sa tanga salai ma le anga ai ta ua. Te leo le ngā luenga Yesu. O le vaenga o le whai upura su tolu su whai ma ta upule mo mua o Efes. Le whātusa I le tino. Na ia, ele ngata na ave ese. I tā ua mai le nofo polonga sa tā iei, po le maketi o polonga. E na foina mai leo le anganga pa ia, e awa o ina I tā ua. Ia mapui puia tā ua. Na la tala no ai ia paulo ia Efeso. Ile mata upu mua mua. Ile whai upula le su tol sufa. Vatusa le tino. E saulea ai mai le nganga pa ia. Na te ao awina I tā ua. Ele ngata na ao awina. E toi pui le I tā ua. Ina ia awane o tātou mama I whalia nganga. Awane o tātou ngāsi maua tātou tino. Maua o tātou manatu whalia nganga. Ile ngase whalia nganga. O le vaenga lona lua e tusa male e kale sia le atua soifua. Pa mai e whaatusa I le manu. Tempo. Leile mata upu le lua. Sila le whai le mata upu le lua whai upu lufu tasi anga I le whai upu lufu lua le whapea mai ei. Ua whaatita wina ia te ia le whale atoa. O loo aluai. Ina ia whai ma malu pa ia. Pa mai lea o outou foi. Wāti nae ati ina e whaatasi o tau. Ia te ia e le anganga e whai mafio anga a le atu. So Yesu Keriso o le ulu le o le whale se tūrou. A le ati na e whaatasi I tātou. Ina ia whai oe ma malu po a fio anga a le atua. Le tio lawa mai paulo. O tau tino o le malu le o le atua. Le lau tanto o mai le fai le mta upule to. E tusa male ka le sia le atua soifua. E fa tusa I le mea lilo. Le la fai mai ai le fai upu e tolu. Pe o le vaenga mua sa tanto tala noa I le asolulu na te nei. O le atua lava ia. Na ia faalia mai. Le mea lilo ia te o paulo lea. So le mea lilo pe ona tātou tā ua ai le mai aso na tēne. Sa nā tia mai le whenga inga tuai. Tā le imana mai le au perfecta. Ai whaafitai le atua. Pa mai paulo. O le atua anga tanga whaali mai le whaalinga ia tia. O le mea lilo.
Le whatusa i ai le kalesia le atua soifua. Mo ai, mo oe tangata onu ese. Pelana tātou tala no ai le vai aso na te nei. O le mea lilo. O le tau mawhai lea o le a. Ma tau lia o Israelu po iutaia. O le nu o le whea ngai ngā le atua. O whaamanuianga foia le atua e pa ua iai. Ia Israelu. Danga o lana whea ngai ngā. A le lai manatu mai le atua. Ia i tātou o tangata o nu ese. O le mea la sai le whina ngalo le atua. Ia whaise awala. Ina ia au mai ai oe maa o le tangata o nu ese. Ina ia tu whaatasi to tono se mafutanga. E ave ai tātou matino e tasi. O le iuteia a toa male eleni o tangata o nu ese. Ina ia tātou maua whaatasi male nu o le atua. Whaamanu yanga a le atua. So o le mea lilo la lea, o le tau mawhai, e au mai le tangata o nu ese. Le tangata angasala, le tangata sa turi esea, le tangata nofo polonga, le tangata i le aisa na ia i le whiangainga, e le o ios tangata o le whiangainga. Amen. Sa mamao ma le atua, a le a pule mai le atua i lo na alofa, tau mawhai se awal, ina ia au mai le tangata leo nu ese, e tu whaatasi to tono le mafutanga. Amen. Ina ia avea matino e tasi. O le mea lilo lana. Aleluia. Lea la tātou tala no ai. I le vai aso na te nei. Aleluia. Amu ia i tātou o tangata o nu ese. Sa i le fina ngalo le atua o e ma. Ina ia awane i motu ese o e mai le taula. Le ta ua oe o le tangata o le whengainga. Awane i ta ua e sea oe ma ua tangata nu ese. Le langa tala mai e Paulo. Peo na iai la le whai mua o le whai upa sifurma le lua. Sa tātou tala no ai. Aleluia. O whea le no fuanga. O to tonu le kalesia. O to tonu le kalesia. O e ua mamai ese mai le lalulangu. Aleluia. Tātou no nofo ai te tonu i. Lea la wha mai ei Paulo. O le mata whai oi lea le nganga pa ia. E awa au ina tātou te tonu li kalesia. Ma leo ma pui i tātou a tātou iai to tonu le mafutanga. Ai le io o mai le vala. Au lo soifua mo le tātou wola. Aleluia. O le vaenga la le e lua o le tātou mata upu le tonu. O le whai upu, mai le whai upu suru tolu, anga le whai upu e lufu tasi. O le ua tātou mata tuai. E tusa o le ua to e susu e le isi lau pepa o le mata upu le tolu. Aleluia. O le mata upu le sfuru tasi, suru tolu, o le whai upu le sfuru tolu anga e lufu tasi. E o loo whaata, o loo whaa ingoa whaapea. O le whaatonga, ma le ai oinga, a le apostolo Paulo, e tusa ma le mea lilo. Le wha mai e le whai upu e a foi. E sfuru ma le tolu ma le su ma le wha. O le sfuru tolu. O le nga ai oi le mawhitanga, aua tau te popole i lo mawhatia. Aua tau te popole i lo nono atia, walanga o le tusi mai le apostolo i tono al wharpuipui. So le mawhutanga i Efeso, aua tau te popole i lo popo ngā tia ma lo mawhatia, leanga i aile mea tā ua ngā lei ona o mawhatia ma o popo ngā tia. Ona le whaalinga lea na mai e lea tua i atia, ona o tau onu ese. Ia le tala Iesu ina o Samaria le alai Vieteros. La lai whetangisi mai ia tina iuteia. Ewa mai Iesu tangi o tau ia te o tau ma o tau whanau. Ka pena umala le nganga o Paulo.
Aua tau te popole mai ia antiau. A ia o tau popole i le mea lilo lea. Ina ia o tau malama iai. A ilona tāua, malona mawalunga, malona sili i le au maingo oe o le tangata o nu ese. Ia whaanofo te tonu ole e kālesia. Ea e whaatali ai le teimi e bala au mai ai lo watua mo le tātu watua. Ole ina tu fatu ina le se fsile fa pele le ita e fa fe feo na fatonga tena ai oile apostolo. E fa mai le ol fa upule spul mal fa. Ole mea lea o te to atuli ai. Na ia to atuli ma te talo ile tama. O lo tātou wali o Yesu Keriso. Ole mea mua. O ia ua whaingoa ina aile a inga uma o ile langi. Toa male lalo langi. Amen. Pamai e Paulo. O Yesu Keriso. Na ia whaingoa ina. Le aupa ia ile langi. Lea la bea tuai matato. O lea ele lalo langi. Hallelujah. O le to atuli matatalo. So o le awala le na ta pena e pe o no ufayat. O le awa susu e le lau pepa fou e. O le mata au poe lua o le efeso i tonu. Ai susu e mai. O lana ai oinga, o lana whaatonga, i le atua e ana le mea lilo. E awala i le to atuli matatalo. E to ambalu i la tau o le ta ua le tuspa ia o ni whaata i te inga. E winga i le to atuli ma te talo. Wa ese al whainga o le tātou te talo e pule altanga te le whainga o lana te talo. O isi ai pupula o na fofonga ma te talo. O le sifoia e matua sa wha i le lei ma te talo. O le sifoia e tu ma te talo. O le si foi e abele tambale ala foi se talo. So se tu ainga fainga o lau te talo. Amen. Ele fa petus tu silima a me sa o fainga te talo lea. Ai se te talo lea. Wa ye foi te mi Langa ye tangata no te talo le manual. O le e unuka malea, male faliseio. O tu tonu le fale te talo, ia a te talo le fale saio. Aua ne yo pei o love, la e nuk le tangata anga sala malana te talo. Ia a fai te talo le tangata anga sala por te lon. Ia o popolo na fata te talo i le atua e wha mangalo mai ia. Ala winga le tala le wha mai. Na to a tuli ma te talo. O Paulo la, e pei e valu i ei whanta i ta inga o le ta ua mai e le tus. I la tau na to atuli ma te talo. Mua. O le tupu o Solomona. E te mauai o le mua le tupu e valu. Fai upo e limas fulu ma le wha. O le lua le no fua i ngā tupu. E ono. Fai upo suma le tolu. O le ta ua mai ei. Na to atuli Solomona ma te talo. O le whaata i te inga mua la o to atuli ma te talo Solomona. Lona lua, o le perfecta o Elia. O lia e ta ua Elia o le perfecta te talo. Ia e te mauai o le mua le tupu e esfurubali. Pai upe fasu ma le lua. O le si tangata sa fai mawhata i te inga o le tō tuli matstang. O le tusi upo e Sarah. I le teimine to e fo iai le tā whianga. E te mauale e Sarah iwa. Pei upo e 5. O le lona wha o whata i te inga
O le toa tuli ma te talo le ta ua mai le tusi. O le perfecta o Daniel. Te talo li tae au. Te talo i le auli le. Te talo i le afiafi. Taimi o whai ngā taulanga le Israel. Le te talo ai ia Israel o ia Daniel. Ale Musalemi e whaalima na te talo. Ale tangata Samoa e pule a ia pule ali taimi te talo. Ele tele, ele titi la petele. Aleluia. Ele angol faitalia na ba, oi ma o tanto te talo ai. O le faitaita inga lo na lima. E winga ile to tuli matitano. O Yesu Keriso. O le Danielu le, te maua o le Danielu e ono, pe upesfulu ia Danielu, na to tuli matitano. Alu tanto li o Yesu Keriso. Te maua i o ile luka e lufululua, fai upe fasu maritas, e te talo a e tele na te talo. O le to atuli matitano. O le whaataita inga lo na ono. E winga i le to tuli ma te talo. Ia o le ti a kono se te whano. E te maua le ngā luenga e fitu, pai opo e ono sfu. O lo na whaataita inga lo na fitu. E winga le to tuli ma te talo. O le apostolo Peteru. E te maua le ngā luenga iwa, pai opo e fasfu. Ia e valula ia ile apostolo Paulo. Amen. E te maua le ngā luenga e luasfulu, fai upo e tōrsfulu ma le ono. Ma le ngā luenga e lufulu tasi, fai upo e lima. Ia ma le efeso lea peo na tātou iai. E tōru, fai upo e sefulu ma le whā. Aleluia. O le māneia ia o le afo ia. O le nganga lena ai oi ma whaatonga ai Paulo. Pa maina, o le mea lea o te to atuli ai le tama o lo tātou alii o Yesu Keriso. Ile, pa maile, o ia na whaingoa ina ai le ainga uma i le langi, a toa ma le lalo langi. Pa mata o e iai le ainga lea. Tu ia i la tau o lea ua whai i langi fo langa. O lea la ua la tau malama ma la tau loa. Le la tau i unga. Po mea o to tonu o le ainga o lea tua i le langi. Po mea o lai o i se ot. A o e maa o le maua le ola le malosi. O lo o maua le avanoa. Nanga ele ngata ina whaingoa ina e Yesu Keriso i la tau i le langi. E i to tonu o le ainga o le atua. Ai atoa fo i ma oe ma u le soifua ma ola. Amen. E whaita wina e Yesu Keriso i tātou. I to tonu o lona ainga ale fesili. Pa mata o iai oe ma u. I to tonu o le ainga o Keriso. O le ainga o le atua. Ka whaingo fia pa mai whatalo whatu le ainga o Keriso. Ai whamata o tātou iei to tonu o le ainga o Keriso. O mauti noa. O mauti noa. E whaita wina o e mau. I to tonu o le mawhitanga le ta ua o le ainga o Keriso. E maua mai le whaupunga le ta ua o le ainga. O le atua. I le upu e leni e ta ua o le patria. Part of the family of God in heaven. O oe ma, whaitawina oe ma, o le ainga, o le atua i le langi. I ia le li. Ai tātou fesili I fua oe ma o le nei tae. Pamata o iailo ungoa, o iailo ainga, o iailo whanau,
as a part of the family of God. E ele pesele Assemblies of God for Britania. Sa pepese ya yo no poi excuse me. Papei upol pese. Thank you, Lord. For I'm a part of the family of God. O le la fatu mai ai ir pesele winga upo Paulo ya Efeso. Ai fa mai le ole e te maua I ole ainga I le luka e lua fai upo e fa. E ta uai Josefa, ma Maria, ole ainga ole atua. Ina ua o malanga I e kupito. Aleluia. Ole tala le ale tua kai, sa te ina le mātou fai ngā malanga. O ia ole e kupito. Na fai leo lana whaafetai. Pa mai le lātou tali tonunga. Ina wo ese isa la en. Awa a e ui ili taimina mātou malanga ina mātou wo li pas. Mātou teo ese I lunga I wana ui atu le awalai I oi Jericho. Ia wha solo atu ai lori I tawhata sa mate. Tau atu ai oile. No fuanga la ia ile whatusa. O le awa rota. So koma makumoro. Pasi mai mak. Morwatu e atuli tua oi mai kupito. Pa mai la tu tali tonunga. Ina wao esele nu. Tu se le sa vavali mai le toafa. Ma le malai ole mutia. Ai muni mai ia mo meo o ala manga wa. Ina wa mātou pasi atua ngai e ui atu tafta for sami ula ula. Ola mo meo maunga o ala. Amen. Se yo ai oile auan maunga o sinai. O le latu le tali tonunga ale tala la le tuakai. A ina o whaatonu ina Iova, Josefa ma Maria. Ina ua pule he rotal sile fasioti ia tamatane umo o Iutaia. A lela iei ma Yesu, I teimi leo soifua ma Yesu. Lenga whaatonu ai Josefa Maria. Tu lai ma avele tamai e kupito. Amen. Lela ta ua mai I le luka le lua. Feupe wha. Pa mai la tu telitonunga. O le Holy Family of God. Ia Josefa ma Maria ma Yesu a pepe. Hallelujah. O le latou la fianga ma le latou oli sang. Onga o lea wato e fo I atu. Le atua I lona la latou watunu. Ai o atu le fo. O tangata I e fo I atu. Is a holy family of God. Lenga e tolu tau sanga. Sa andela I ai mātou I le lua I le ana. Ngā watu no nofo ai Josefa ma Maria. Ma le tamo Yesu. O la fa ua fai ma mata anga. Le nofo anga le na watu fa mautu ye. A wai tolu pe ata usanga. Sa ye Yesu ma. Sa ye Josefa Maria ma le tamai I ai kupito. E ina ua maliu le an Josefa. O ia Herod. Ma toe fa tonu fo le atua Josefa Maria. Toe fo ilo. Ele I fo ila ila lo I petele ema. Ainga fo I atu lono no fo I Nazareta. Ile aingo Josefa Maria. Ole wingo le tala. The family of God. Pamata o la vea foi tawina lo ainga. Malo ainga. Ile ainga o le atua. E fa maile e pelu le sululua fa pelu fululua ngai lufu tolu. Aua o tau ile maungosiona. Male a aio le atua soifua o Yerusalema fa alilangi. Ma angelu e mano ma mano. O le fa potonga a toa. Male e kalesia. O le auma o le aulu matua. E ua tusia I le langi. Male atua. O e ua ami o tonuina iai oe ma.
ua faa atoa toa ina. So ole a inga la ole atua i le lani. O e ua ta ua mio tonu ina ua atoa toa. Ne ale taimi e ta ua mio tonu ina ai tātou o tangata o no wesi. Ole taimi tātou te talia ai e suke viso e whai maali i ma whaola. Na fua ina mai leo le mea lofa i Yesu mo oe le tangata talitonu, le tangata anga sala o salamo, matalia Yesu ke viso e whai maali i ma whaola. O lana ami o tonu, e ta uami o tonu ina ai oe ma. O na avele o i tātou e Yesu ke viso i lona tama. O lona tama, e mata mai ma sila mai. I le ami o tonu ke viso, o lea ua whaama maina, ua ta uami o tonu ina ai oe ma. Ona ia taliaina lea o i tātou. Ona ua ta uami o tonu ina i tātou. Amen. Ona alia. Ona ia whaamanga loina ato atoa lea. O tātou se maanga sal. O le nganga pa ia, na te musu ia i tātou le tangata anga sala o salamo. Ina ia talia Yesu ke viso e whaimani i mawhao. Au mai loa ma le mea lofa lea o le ami o tonu, ta u ami o tonu wina ai oe ma, ona momoni lo leo i tā ue e Yesu ke viso li tamaha. Aleluia. E tā ua lo mautinoa, mo tātou mautinoa, ua whaita wina oe malo a inga ilea, ile family of God. Ele ngata o ila tau wa mua mua ile langi, a o tātou o lo o iaile o langa le lei, e ta pena ailo a inga mo tātou a inga, e ta pena ailo tangata mo tātou tangata, ina ia ta ua lo a inga, ole a inga, ole atua, tātou te wheiloa i mai. Hallelujah. E whālua na tatalo i al apostolo i le mata au pule e tolua a Efeso. Mua. E te maua le Efeso, mua whai upe suli mai o whai upe tonu. O le winga o le tatalo a Paulo i le mata au pu mua. Tatalo Paulo mo mata o e talitonu. Ina ia lātou loa le leile mana o le atua. Mava i le apostolo, ala tatalo i le atua, alofa mai i mata, o lau whanau, o e talitonu, o e whātua i ate, o e wata uambi o tonu wina. Ina ia lātou loa le mana o le atua. I tiwa wha mai Paulo, wha mai le ia iop, tolu se fō. Wa uma na whaile whea ngainga mō umata. A waine o toe, tilo pe mata, pe mana o sesi tau poulanga uma saingir whea ngainga. Alea te talo ai Paulo, lea la bea ai oe maa o le te talo o Paulo. Danga o oe maa o le tangata o ta uambi o tonuina. O oe maa o le tangata o le o talitonu ia Yesu ke viso. Ina ia, pupula o tātou mata, mamala malama mai loa, lea, le mamalu, le mana tele o le atua. Paftai a Paulo sa, bebe wa levan to tuli ta maloa, ai ta wai oe mau, le fato a fao leina anlaf. A tonu foi ma oe, pe a fai o lea wa e fa alfonga mai, ai tele italia ina Yesu ke viso e fai mali, ima faola. E tu fantasia ai, oi te tonu le ainga o le atua. Le sa te talo ai Paulo. O le lua te talo a Paulo le tusi lea a Efeso. E te mauala fai pa surfale, tato te i fai pa lufutas. Te talo Paulo. Mo loto o loto. E le ngata te talo Paulo i mata. E te talo i o tato loto. E toto ina i to tonu o tato loto. Planted.
le alofa muti vale o keriso i o tātou loto e hala i le whaatua. Toto ina i o tātou loto. Le alofa muti vale o keriso i to tonu o tātou loto. Usa latu toto le leile la au. O le alofa tu noa o keriso, le alofa muti vale o keriso. Toto i o tātou loto. Famaile o le wing, famaile o le vaenga o lana te talo. Ia nofo mau. Ma kua solid leile la au le tonu o tātou loto. Le la au. O le alofa muti vale o te riso. E le ngata langa makua mau. Makua mau a ia maua. E whaatusa la e penu. Le melenga toto vai le mai toto i e Paulo. A mai e pelu. O le taula i o tātou anganga. Mai le o e pelu. Whaatusa i lole e pelu le la au le aras. O le la au le aras. E tasia le a main route. E alua le main route le o le aras. E su e le papa. Mausali. Po se papa la poa. Watu lo leo le ale ona ta aia i lola ia leo le ale main route leo le aras. Ta aia se i mauti noa le ua matua maua ma ua mausali. Le fatu sa ile fatu tua o le la hour aras po le ale matang o le ale fa o le ale mafui e le malue ina aisia le anga ua taula le papala le fatusa i le lofa tu no Yesu Keriso. Le anga o le ua sai ua taula. Le taua le tatou fatu to le makua taula le ia Yesu Keriso. A le ngata talo ai Paulo. Ia nofo mau. Ia matua maua. Le lofa tu no Keriso tu tonu o tatou loto. Ina e awala i lo fatuatua mo le tatou fatuatua. O le lala e to atuli ma o le mangalo na lua. O le la e to atuli ma ai oi ma faatonga le apostolo e awala i le to atuli. Le ala e faamatala ai i le tatalo a Paulo. Baenga e fa o le alofa o le atua. I le upue leni e fa o na winga i le alofa. Ai ese la le amenga e Paulo i o le alofa o le atua a le winga o le upu alofa o le atua i le ngangana e leni. E fa o na winga o le alofa. Ai tasiale tanto upu muamua. O le stotila, o le alofa faale matua i le whanau. Po le whangata, po le whanongata, po le leusita i o lo wantali, ai mawhatia lo mati ngā ina lo wantali i ma lo wafini. E o soa le alofa le o stotila, ia te oeli tama, ia te oeli tina, e te anga le leia i lau. Ale uso. Te ua fo ia nisi o le alofa wha ni tangata. Aleluia. E alofa atu ia Yesu, ia Yesu. E te alofa ia te au Peteru. O le fesili atu i le alofa aka pe la ia Peteru. E tali mai Peteru. Yes. O te alofa ia te oe. Fili o lam. O le tala noa mai Peteru i le alofa wha le wo. O le wha le uso. O le fili o lam. Anga le ki ngā Paulo o ia Petelu le tali mai le a capella le fesili atu ai Yesu ia te ia le a capella. O le lona tolu e ta ua i le upu o le Eroslam o le alofa fa le ta ua
o le romance la, po le alofa o le tamaitai i le alii. Ai le inonofo, po le alii i le tamaitai. Ia o le alofa ua whanua fo i o lau na te wa tia i loa le tama le teine, pe tia i le teine le tama ke ia po i le woso mai, le fili wha le anga ma fau tamaiti, o lo fo i le wa puli o la tu wola peso sola po le ala. O no lea, eros la. Ka mai lo le o le a kapela, o le alofa tutu atasi o le atua i atu o e ma. Ai ese la le a mai ngai paulo o le alofa le o le atua. Ma e ngai wha o le alofa o le atua. O le ua wha matala tala mai. I le tatalo a paulo. Ia Efeso. O le vaenga mua. E te maua le whai upa spuluban. Vaenga mua. O le lautele o le alofa o le atua. E ta ua e winga e le aiso na tua. Oi, o le alofa le o le lautele o le alofa o le atua. O lo tala noa. E le aise tua oi o le alofa o le atua. O le tangata. E alofa. Ai mafau. I e toi alofa mai le tangata iai. O le ua ame lausi. A lai toi mafau. I e feo lolo se me maua mai lausi. O le alofa lautele o le alofa o le atua. O le alofa i le iso na tua oi. O le alofa lea. O le tala noa mai i le taimi ua tua na. I le taimi le nei. Se i oa i le lumana. Past, present, and the future. O le alofa lea o le atua. Le tala. Le fa mai ai i a paulo le. Pe upule sfuruban. Lautele le alofa o le atua Efeso. Ona o lo tala noa e le ise tua o ia le alofa. Wa anga whapea e ngata le alofa e tua oi le alofa o le atua ua na o isala e se manula e le o mai ati o e mau. Le tangata o no ese. Ai o le lautele le o lo na alofa. E le ise tua oi o lo na alofa. Le ua mauai o e mau le tangata o no ese. Ina ia urufale ia tā maua whaamanianga mai le tua. Lona tonu. Amen. O le alofa le au fia aile ainga atoa i teimi uma. E te maua le Efeso e tonu whai pasu lima. Efeso mua whai upe se furu. E te maua whai oile e pelu e sulurua whai upe lufu tonu. Wai lua la vaenga o le alofa le mua lau tele. E au fia ainga uma i teimi uma. Lona lua e au fia ai tangata taitotas. I le taimi le nei. Amen. E te maua i le Efeso le tonu whai pasuma le ono. Ai mai se foi le lua koni to e wha. Whai pasuma le ono. Aleluia. O le vaenga lona lua o lautel o le alofa o le atua le tala mai Paulo ia Efeso. E ta ua o le umi o le alofa o le atua. O lo tala noa i le aiso na ngata anga. Me te maua le whai upule sfuru malu lona vaenga i lua. O le alofa le o le atua e ta ua o le umi le alofa o le atua. Ona i le aiso na ngata anga. Alofa mai a le atua i le taimina foa ai. Le tangata. Aleluia. Pa solo mai a sawa maua mai oe mau. Te i o a ilea. E o a i le whaavavau. Whaavavau e leiso nei unga. E leiso na ngata anga. E leiso na muta anga. Papenga uma le alofa le whaamatala matau e Paulo. I le kalesia i Efeso. Le la vea ai oe. O le alofa. O le umi o le alofa o le atua. O le alofa i leiso na ngata anga. O le alofa lona tonu. E ta ua o le loloto o le alofa o le atua.
o le loloto, o le alofa, o le atua. O lo tala noa, e le aisona, e le mawhaita ulia. E le mawhaita ulia, le loloto, o le alofa, o le atua. Vai, le pe o pe te fofolo ta, o ta moenga I se oli. A le fa mai e o iai le alofa, o le atua. Aleluia. O le ale loloto, o le me o iai, a tanga sala ma le matau tia e o iai le loloto o tanga sala. A tā sala mo, mai a tātou anga sala ia, e wha ma ngalo I tā ua I le atua. O le ala le me o iai, o tā tangata le mawa lalo, e o iai o tā tangata. Amen. A le o iai le alofa o le atua, ona ia, ona I le mawhaita uia. Palasi le ulu to I. Amen. I to tonu le vai I le aonga tuspa ia le sa whai aonga I e dia. E dia po e sei. A wafo I ole mea no. Ole ua mea ia se longa pa I la lo I le alititai. Fatu a nofo le ua mea. Nanga ele mwhaina o peo pea. E na tongi ai le la au o le ata o ke viso le vai lo tala noa le laro langi. Le ulu to I sei tūlou. E tala noa I le mea whai ngā ruenga o le tangata. E iei oe ma. La palasi lalo le ulu to I e tala noa le ulu to I ate. Oe ma ua le sami e tala noa I laro langi. Anga sala le loloto le anga sala. Anga palasi a le la au. Piki mai e le la au. Le fasi la au le ulu to I. O mea ofo ngia o le atua. O le ata o le alofa o Yesu ke riso lungo le Santaulo. Na a mai ai oe ma o le uto se tulou. E faa o peo pea. Lata ina ia. O le ata o le faa o la ina. Le ata o le faa sa o le tonga. Amen. Lea la, o le lona faa tu sama ono le tātou teini. O le mawalunga o le alofa o le atua. O lo tala noa e le mawhai o na fuaina. A wafo I e le se si te ilo o le mawalunga o le tangata soifua pea ma le fitu fotu. Amen. A o le alofa la o le atua. E mawalunga atu ma le fitu fotu. E whaasala atu lunga le balu fotu. Se yo o ale sfululua e pei o tangata sa anaki. Ai ova I lunga le fa mai ai. E maua lunga no nalo. O lo tala noa e le se fua toso e mawhai o na fua. Le alofa o le atua. Me te maua le fai upule sfulu iba. Oi umalola iei. Toi fai mai lo le fai upa sfulu iba. E sili atu le alofa o le atua. Ile sili atu le alofa o le atua. I lo tātou malama anga. Kusa e alu le tātou malama. Alu le tātou watamai. Alu le tātou poto. Amen. E le o ile umi o le alofa o le atua. E le o ile loloto o le alofa o le atua. E le o ile lautele o le alofa o le atua. E le o ile maualunga o le alofa o le atua. Pa mai le fai upo elus fulu anga le fai upo elu fultas. Pa mai le fai upo elus fulu o lu fultas. Pa mai Paulo, Efeso. O lo tala noa ile matua lava le lei o le alofa o le atua. Lava pa soa le alofa o le atua. O le lava le fai tau piliona o tangata o le lalulanga. Amen. O le ale fai tau a fai o tangata maativa, o tangata e fia ai e leini tupe per fai mai ai Isaia. Ai laba matotoe, le alofa tunoa, le alofa muti bale, le alofa sili di agape love of God, I so se tangata soifua. O le mea tāua.
o e malama matatou loa le matautia o le alofa o le atua. Le tala le apostolo i le kalesia o nu ese o Efeso. Le alofa le mea lilo la lea le atua. O le tu maingo o le tangata o nu ese i tono le kalesia. Fa anofo ai, se iena mata i le lautele o lona alofa. Se ia mata i le umi o lona alofa. O lona alofa lautele le iso na tua oi. O le umi o lona alofa le ise muta anga. O le loloto lona alofa le ise le mawhaita uia. Ma le mawalunga o lona alofa ia te i tātou. Le mawhai o na tātou fuai. Aisea, nango le lafa men fai upelu usfulu ma le fai upelu fultasi. Ua lava matotoe ma ato atoa. Ea, e uma tātou alaya a leo uma ale alofa. Hallelujah. E tau masua abundantly. E tau masua le alofa o le atua ia te oema. Sa mōr tātou wa, malu tai au le ni tai au. Ai fesili poa oe fesili. Ifua. Pa matau te iai to tonu, faita wina lo ainga i to tonu o le ainga o kewis. Amen. Langa paui o tanga talefa mai ua faa ingoa ina e Yesu. Ele ngata o ila tau o ile lang. A o i tātou o lo ila lo lang. Le ale taimi e faa ingoa ina. O le taimi e faa tātou te talia a Yesu ke wiso e fai ma le im faa o na tūsia le o lo suafa mo tātou ingoa. I le tūsia le tamai mamoi. Po le tūsia le ola. Ua faa ingoa ina ai oe e i to tonu o lona a inga. Tātou mata lea. I le mata tia. Ma le mawalunga o lona lofa i ate oe. A ua faa pia lava o na lofa mai o le atua i le lalulangi. Po ina mai ei lona atali i e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua i ate i. A ia maua e a le ola e whaama. Whātei tele ngāga po ia i lau upu nei e fiafi. Tō e whaamanatu, tō e whangu, tō e mātou, tō e tilo iai. I le lau tele, i le māwalunga, i le loloto, le umio lo walofa, e le mawha matala ina lo walofa tu noi o mātou tangata. Pamangano so mātou whale tonu, whamanuia i lo mātou atunu, sa mua mo mātou tangata. Tu mau ia te oile vi ingona o Yesu. Amene, ma amene. Ia bi ia le atua, tātai foi, uso matua whawhine, ia whawhengainga, ia olo o mafuta mai tātou au nanga po le tātou malutai au, whale nganga, ia le la so maile ai mainu, so ngai whawhengainga mai Samoa, pasta walesi, fiu walesi, ia foi nisio au nanga, ia e pe o le manai o le manavo ngā luenga, ia e mai se foi le lao ai ele tupu. Ia mai a te au nei mai le lomoe Wellingtone, ia o te whapia atu, manuia fuafuanga le nei aso, tō wha soifua.